Eknong simnani hejamara ardi bolokni khopjaknai lama sasia para hinui sinijak aro lukorokni agi sanmani tongo lama hamya no lama kaham khe rwnani bagui bongni sanmung kaisa montri bisiketu debrodoma tai Rabindra debrodoma bono bo haino lukorok salaijak tai borok kunui kheno kok salaimani bisingtwi omo lama jai khe sasia para o swnamjagui tongo tai abo sal kolokma o lama ni twi belai kheno jwngjalo kalaijak o para ni borok rok saisia para ni borok rok tai hejamara ardi bolok bai khopjak o para belai kheno nangkukmani jai kheno naithotok khe CC route swnamjagui tongo ekdom kaham kheno swnamjak tongo tai bridge rogo tai kaham kheno swnamjak tongo nugui manai norok nainai di saisia para ni lama belai kheno dati kheno paina bagui nai tongo tai lukorok tam hinui kok kokarka montri no khwnai naitwi norok. Omo hai kam nuka hangkai sin para ni borok bo motamoti sarsang no hambai jano baita. Akhirnya kau mahai. Akhirnya kau mahai kiri. Besok bos orang kata kano sini CPM to sai theka jung to no. Hai kano sini omo hai rok mana ni hini sing kot no si wan sung mai borok. Bisi dini khonya ni pore no sino lama rok tai sini o ngko tui ni ବ୍ୟବସ୍ଥା rok tui o no kakai tongo ବ୍ୟବସ୍ଥା rok khai bai kai ko pathar ko tak ka tam rok motamoti kam choli tongo. Awon bagang sin sar sama black ke hambai sama sino para no chai tongo bagai sino para ni bagai dai ko kam khana bagai. Ini mau kata? An mung dil tebe ma. Abukai जों sasia bario sopajak sini borong orang yang baik ini baru tu di isu kelayogo sini hejamara blok ni andar sasia bari di sini dukurok orang tabi hajak tongmani gebong ni para tu ini bagai para kaklaiti gebong ni je sanmung no जों yang baik ini salawina ini ibu datang lagi tongha. Dari kami bisingo bo harpek borok watu ni jorok harpek himi maya bike rok lang maya gari phaimia ambulance rok kami maya ngo abun dagi kami bising ni je lama amon bo tabuk CC route choliwi tongo abo omas last digin bising pairi din sing sajak ngai hoito omas ton paithanai ge omo simia sing simnao je lama rok age khlaijage tongo mani sing bobo lama khlaijage abo seri khai tongo गोबां मा लुकुरक no जोङो फन खायो कमेन्ट सुसियो जे जिनि लामा आयं फैसा मुंफोरनि खेंग्रा गामिराव हामिया दङ अबयस्सै दङ जों आबरक नबो सेरिनो दा PMG GSY खिजनि खेंग्रा बारिनि लामा रावबो खालायनानै बागै साइटबो दङ दै मताय अधिकाराव बखै सलं सिखि जत गामियावनो जों लामा दै ते अमा हाइ प्रोटेक्शन जत जागान जों रिजार्भ दङ दाबु नकबो ब्लक नि होइते प्रत्येक issue rok hojak nok bo sini jara nok rija borok nok mannai tei sini nahar mo mono sini luku rok ni logyo sing tongnani ja jingno je luku adong hi chong khomani bongni je jingno MLA otoba MDC sinam rok horjang mani sini duty dabu sing bongni logi tongnani tei bongni je to kebe mumbo sing bongno logi tongnani ke sini nahar mo sini Greater Tripura Land abu to sini tongono abun karibo sini luku rok ni hamkrai tui lama karen omo hai para protection amono kari bote bo sini nahar bung tongo sini bekar jara sakri mayang ni tongha tabu ke BA pass MA pass ko ma tongo engineer tongo prono sebo ne bagi bo sini bubagrani bisingti kendra sarkar state government de sini Tripura mothani accord abo busakangwa agui tongo khalok na nangnai sini lukurok khalok bi obviously sini bubagra sini bagi mungsa khlainai de bekar hai ke sini okra sakra bido bata amrok bosung jotto lukurok no rinane bagi jaitu